Porque tú lo pediste, hoy te realizamos un frappe en nuestra licuadora MAN Modelo LMV 2025. Es lo que necesitas para tu día. Mi receta preferida es base de bebidas, es hacer un frappé de cappuccino, uno de los mejores para levantar el día. Solo necesitas hielo, leche, café de tu preferencia y azúcar al gusto. Agrega todos los ingredientes a la licuadora. Licúa hasta obtener una textura cremosa y bien fría. Prepárate para disfrutar de un toque perfecto de energía, con la potencia y calidad que solo MAN te da.